Nomu parhala duni huriai bekamu ma hopar na kulit kusina tusi. Jadi melihat tema dihamu parhala dunami nga saat kami di Poguni alamanon nang Roma kami tutu songon ruas muna sen sektor bangun ngalau mangulup-ulup dihamu parhala dunami isondro kami nang pasaton siluan nami Allah jadi ison adong mau pasat kami songon siluan nami amang parhala dunami do amang panita songon hata ni natua-tua mandok si titi si gopa balong les di rumah tungso sa dia be na hupa tu pahamyon sa ituhan tama na manggohi pasu-pasuna dari parmusing nami neng Roma kami lau pasatot su siluan nami tu parhala dunami be kamu majo nagirang-girangi be kamu musik nggak? Berarti mah Berarti mandihamu parhala dunami di mata dana lasli rohanami napasaton siluan nami uriai ison marlas li roha dohami tutu karlubuwi pa uriai nang piga-piga tahun kita napakum na melaksanakan perayaan pesta
hari Natal si songonon alani faktor COVID-19 siya. Melihat teman di Tuhan, basado Tuhan ni diramoti do hita saat seperti kianon, buah hita makahipason di bagas sa deon na mames taon nari at tutubo di Tuhan tay. So nari pe, upasa tayo matu horong yala ina asa pasato narong hata muna, kalau pasato muna tu hurian, sada mahita, melihat teman. Amang permusin namin. Negro na mahami mangulubulobi. Pek kamu ma musik na ubar tusi sigirang-girang iba pek kamu. Asa boy ami marlas niro ha di bagas sa darion.
Jadi nggak puas yan. Tugi nama puas dah. Jadi mulai ada mah dia mau permusi kami. Gari manggari. Jadi pasal tayo ba ito kamu perhala doon kami. Ate, Oh, saranay na inaktan. permintaan. Asam manortor siya karuas orang bangunon. Era na orang puas do pera naking. Gabi manggari. Sisa ada tortor mahita. Amla gutta. Erdengar. Erdeng. Gabi. Ay, pangkarate. Jalan satu kosong. Ben, mantapin naga. Gabi Bang. teman dia mau permusi nami. Ina pasatay matu perhala do Uriata. Jadi mau lihat mak dia muna ruas ni Uriata nasian sektor bangun. Tekas do itu ida kami tutu las ni rohamuna laho mangalian silas ni rohamuna tu Uriata. Hasadoron nanaima sian perhala do tuhamuna ruas nasian sektor bangun.
asa bago main na marhal to diagatan di Robian oras mahuriat na majalo di tabay de batama di hamuna sikani na mga liang asa open waeng asa rohami laho manabi nebe hamuna radema hamuna amang inang di inganam muna pada nabi sabi hami ruas na siap bangun bedamang majo na hupartusi lagu-lagu huria mabay nama lagu-lagu huria